c'est chaud. En processeur, j'ai un Atsuki, j'ai un i5 3570K. Il est à 3,4 GHz. Et il est super bien, hein, je fais tourner tous les jeux, mais en fait pour le stream et tout, il est pas opti. Par exemple là sur Dark Souls, je suis à 90% du processeur. Après Dark Souls bouffe pas mal aussi, hein, mais si je veux streamer du Dark Souls 3 par exemple, il va falloir que je change mon processeur. Et de toute façon, il faut que je le mette à jour mon PC. Enfin, j'ai pas mal de composants à changer. J'ai ça, j'ai la lime, j'ai... Qu'est-ce qu'il faudra que je change d'autre soon? Que je rajoute un peu de RAM. Le problème c'est que si je change de processeur, ça veut dire changer de carte mère sûrement aussi. Mais là sur ce Dark Souls... Oh mais merde quoi. Là ici j'ai le DSFX qui augmente les graphismes, il y a SweetFX aussi. Du coup les graphismes sont un peu plus jolis et le rendu en 1080p. Et sinon... Après il y a les modes, l'agression mode et tout, mais c'est autre chose. Bon, je vois pas ce qu'il fait le gros, voilà. Je préfère le surveiller, rester calme. Oh cette hache elle doit faire tellement de dégâts. J'ai tapé avec. J'aurais pas dû... Ouh, j'ai réussi à m'en sortir. Ça marche pas ça à une main. Qu'est-ce qu'il fait là, Jay? Il est bloqué. Pourquoi il bug? Il mongolise. Oh, j'ai cru qu'il allait rester comme ça. Dommage. Là il me charge, ok. Il va bugger. Il va faire sa charge en bug. Tout simplement. Qu'est-ce que vous faites? Ça se passe pas bien. Hein. En plus, il y a Smoke qui est en train de faire bugger Einstein en le trimballant partout avec son marteau. Sérieux quoi. J'en ai aucune idée, Atsuki. Mais après, c'est la génération au-dessus du mien, donc il doit être pas mal. Hein. Je crois que c'est génération et modèle au-dessus du mien, parce que t'as un 46 toi. Donc, quoique, peut-être que les 6 c'est les i5, je sais pas. Mais non, il est bien, hein, c'est ça. Bon, les masses nous vous attendent. C'est un peu ça, Yaking. J'attends la grosse... Et l'autre qui arrive par derrière, comme ça, tranquillou. Prends-toi contre ton coup d'espadon. Après, je m'y connais pas forcément énormément en matos. Enfin, ça fait un peu longtemps que j'ai pas regardé l'actualité de ce qui était bien, ce qui était pas bien. Vu que j'avais le PC pour faire tourner tout ce que je voulais, je me suis pas trop embêté dernièrement. À part que pour faire des configs pour des potes. Oh, t'as pas aimé ça, hein? Oh, la grosse masse. Ah, dommage. J'aurais tellement pu lui mettre un coup de ça. Attaque-moi. Ok, je vais faire une petite game de HETS. Ok. Ah, faudrait... HETS, pareil, ça fait longtemps que j'ai pas joué. Enfin, je regarde un peu les changements, mais les personnages sont chers. Mais en tout cas, amuse-toi bien. Atsuki, peut-être à tout à l'heure. On va réussir à le tuer. Non, non, par contre, perds pas de vie. Perds pas de vie inutilement. Faut pas que je les perde de vue, je suis complètement con. C'est bon. Allez. C'est bon. Non, ne nous en voulons pas. Ça peut très bien se passer comme ça peut très mal se passer. Restons concentrés. Restons totalement concentrés.
Il est où le gros? Ah. Oh merde, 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 merde. Voilà, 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 voilà. Il faut raison garder. Il faut totalement raison garder. Bon, tu vas arrêter de me charger en boucle, s'il te plaît. Parce que je ne sais pas esquiver cette attaque, tu le sais. Ça non plus, apparemment. Ouais, je sais, tu pleures dans ton casque. Allez, je vais l'attaquer full vie. Est-ce que tu vas faire ton attaque du prout? Non, c'est bon. Sois raisonnable, Ronflex. Rends-toi. Allez, allez, allez. Ça lui fait aucun dégât. Et ça. Ça, c'est pas mal. Ouais, je vais pas avoir le temps de lui mettre plus de coups. Ça a tellement failli me toucher. Ça, c'est nul. Et ça, c'est pas mal. Ouh là là. Merde. Ouh, c'est pas passé loin. C'est tellement pas passé loin. Ne pas faire de la gourmandise. Pas de gourmandise. Mais par contre, j'aimerais bien qu'il me coince pas dans un mur. Donc du coup, ça serait bien que tu restes au milieu, Smog. Ça, c'est pas des armes du plaisir. J'ai réussi à l'esquiver. C'est un bonheur, c'est un plaisir. Ah merde, ça m'a touché. Je préfère être full vie au cas où. Voilà, tu me charges. On se rejoint ici. Ouh, ça t'a fait bobo ça. Pas de gourmandise. Restons-en là. Allez, allez. J'y crois, j'y crois. Non. Ah, ça m'a touché. Faut qu'on se casse vite. Soignons-nous. Oula, le processeur est en train de mourir là. Le processeur est totalement en train de mourir. Il arrive pas à gérer le smog sauvage. Ça c'est bon. J'ai pas le temps de le taper. Il le refait. J'ai bien fait de pas le taper. Là par contre j'ai le temps. Avec la lance ça tape assez vite. Failli pas avoir le temps. Non. Ouh. Faut que je fasse gaffe, faut que je fasse très très gaffe à l'arme que j'ai avant de le taper. Oh oui, ça par contre c'est le plaisir. Non, ça c'est moins les plaisirs. Merci. Si tu fail là, je me suicide. Mais non, pas de raison. Si je fail, on recommencera, c'est tout. On souffrira et on recommencera. Non. Il aime pas hein, les dégâts électriques. Hein. Il aime tellement pas les dégâts électriques. Merde, recule, recule. Wow. Il va me le refaire. Ça va. Et plus qu'un coup. Hein. Ne soyons pas gourmands, tout peut arriver. Prenons notre temps. Savourons-le. Oui. Victoire. Putain de fucking victoire. Ouais, l'âme de Smog, ouais. Humanité, merci. Merci. Oh putain. Plus de 75 morts pour battre ce boss. Mon dieu. Allez, merci. Hein. Merci Scorpio, merci Benduff. Oh là là. Ah, c'était sport.